Batuk tidak hilang selama 1 minggu. Apakah ada buah-buahan atau makanan yang baik? Tergantung batuknya. Kalau batuknya batuk kering gitu ya, ya cukup jeruk nipis sama madu. Ya, tapi kalau batuknya berdahak mungkin butuh herbal-herbal yang hangat kayak jahe ya, atau mungkin cengkeh, kapulaga gitu. Tergantung batuknya. Sama bunga lawang gitu Ustaz ya? Ya, itu juga bisa. Setiap hari kalau minum rebusan kunyit apakah tidak baik untuk ginjal Ustaz? Kalau saya pribadi sih ya, saya lebih suka tukar-tukar sih ya. Ya. Apa namanya, hari ini kunyit, besok jahe, besok kencur gitu-gitu aja. Ya, dalam jumlah yang tidak berlebihan insya Allah aman. Insya Allah aman. Saya kena GERD sejak 2019. Dada sering sesak dan perut perih, tapi muntah tidak pernah. Jika dekat waktu makan dan waktu asar saya sering sendawa dan buang gas, serta perut perih dan panas. Saya sudah berhenti minum kopi dan merokok. Obat dokter sudah stop sempat 3 bulan diminum. Sekarang konsumsi labu parang dan kelapa tua, tapi masih belum sembuh. Mohon nasihatnya Ustadz. Itu bisa dipakai itu jahe sama serai direbus ya, mungkin kasih air panas gitu, nanti airnya disaring terus di blender sama kurma. Jahe serai. Makanan untuk ibu menyusui supaya untuk meningkatkan ASI. Apa kira-kira Ustaz? Semua jenis ya, sebenarnya ada kacang-kacangan yang terutama. Kacang-kacangan termasuk habatus sauda juga bisa meningkatkan produksi ASI. Habatus sauda itu. Ya, kalau di Indonesia kan ada apa tuh namanya, daun katuk ya, itu juga bisa tuh kan. Itu dimakan sayuran kayak begitu. Intinya Bu sekalian, ASI itu bisa diproduksi kalau ya bahan bakunya cukup. Bahan bakunya apa? Ya semua bahan baku yang sehat. Jadi kalau ibu itu misalkan makan ikannya misalkan ikan tanpa digoreng gitu kan, dikukus ya, mungkin di sup, itu jauh lebih baik daripada digoreng. Juga akan meningkatkan produksi ASI ya. Termasuk juga minyak-minyakan seperti zaitun atau VCO juga akan membantu ya. Habatus sauda juga sama.